décor. Dans les grottes sans fin brillent les stalactites. Des cyprès gigantesques aux fleurs les plus petites. Un clair jardin s'accroche aux rochers spongieux. Lys de glace, roseaux, lianes, clématites. Des tierces pâlissants, bouquets prestigieux naissent, et leur éclat mystique divinise des villes de fire et au vol prodigieux. Voici les alhambras aux grenades éternisent, le trèfle pur. Voici les palais au plafond, en feu, d'où pendent clairs les lustres de Venise. Transparents et pensifs, de grands sphinx, des griffons, projettent des regards longs et mélancoliques sur des dieux monstrueux aux costumes bouffons. Dans un tendre cristal aux reflets métalliques, s'élancent, dessinant le rythme essentiel, aux clochetons à jour, aux sveltes basiliques. Sous l'arbre sanglant et providentiel de la croix sont éclos, énamourés des mythes, les vitraux revit tout le peuple du ciel. Stalactites tombant des voûtes, stalagmites montant du sol, partout les orgueilleux glaçons argentent de splendeur l'horizon sans limite. Babel de diamants au cours des frissons, colonne à des dieux inconnus dédiés, souterrain ébloui, miraculeux buissons. Tout frémit, sans lueur baigne, irradié, les coupoles qui sont parées à des cieux, pourtant c'est le destin, voûte incendiée. Le voyageur, ravi dans ce lieu précieux, et sachant qu'une nymphe auguste est son hôtesse, parfois sur vos trésors lève un œil soucieux. Quel trouble appesanti sur leur délicatesse, part de la langueur mourante du sommeil, ces merveilles du rêve et d'où vient leur tristesse. Hélas, l'ardent soleil de Dieu, le vrai soleil, ne les éclaire pas de son regard propice et fait voler plus haut ses flèches d'or vermeil. Sous un mont que jamais le lierre ne tapisse, vit cet enchantement qui tremble au son du corps, gardé par la caverne et par le précipice. Mais, chère nymphe, aux muses inassouvies encore, que devance le cœur ailé des métaphores, pour installer ce rare et flamboyant décor. Sous ces blancs chapiteaux et ces arceaux sonores, où les métaux ont mis leur charme et leur poison, il a fallu les pleurs des soirs et des aurores. Car, toi pour qui le roc orna ses floraisons, de roses, de safran et d'azur constellés, tu le sais, poésie, ange de nos raisons, ces caprices divins sont des larmes gelées.